Cela indique I to wskazuje, que l'effet psychique d'un choc że efekt psychiczny szoku est fonction d'un processus complexe jest wynikiem złożonego procesu. et toujours singulier, Procesu zawsze szczególnego, toujours relatif à la personne. który jest związany z osobą. Dès ses premiers pas, Od początku la psychanalyse s'est mise à l'étude de ces processus. psychoanaliza zaczęła zajmować się tymi procesami Et l'une de ses premières conclusions i jedną z pierwszych konkluzji a été que le trauma est en deux temps. jest fakt, że trauma zachodzi w dwóch etapach czasowych. Un incident s'avère traumatique Jakieś wydarzenie okazuje się traumatyczne, dans la mesure où il réactive un vécu plus ancien. Ponieważ reaktywuje jakieś przeżycie, które jest wcześniejsze. C'est pourquoi il nous faut dire, I to dlatego musimy sobie powiedzieć, contre les simplifications du DSM, je ne sais pas si vous savez ce que c'est, wbrew uproszczeniom DSM, que le trauma n'est pas un fait de désordre, że trauma nie jest faktem zaburzenia. ce que les Américains appellent post-traumatic stress disorders. Co Amerykanie nazywają No. po angielsku post-traumatic stress disorders. C'est une organisation psychique. Nie, jest to organizacja psychiczna. C'est un mode de symbolisation du vécu. Jest to sposób symbolizacji przeżycia. Mais cette symbolisation est paradoxale. Ale ta symbolizacja jest paradoksalna. À cette dimension de symbolisation, Do tego wymiaru symbolizacji, mais de paradoxe, ale paradoksalnej, la clinique analytique accorde toute son attention. klinika analityczna przypisuje szczególną uwagę. Alors je vais commencer par l'histoire d'une jeune femme qui s'appelle Emma Zacznę więc od historii młodej kobiety, która nazywa się Emma et qui est célèbre dans l'histoire de la psychanalyse. i która jest bardzo znana w historii psychoanalizy. Dans les temps où il approchait de sa découverte de l'inconscient, W czasach, gdy zbliżał się do odkrycia nieświadomego, Freud parle d'une patiente, Freud mówi o jednej pacjentce, bien connue par la suite, która jest bardzo znana par le rêve de l'injonction faite à Irma. następnie przez sen o zastrzyku Irmy. Qui est le rêve central du premier grand livre de Freud, Jest to sen, który jest centralny w pierwszej wielkiej książce, w pierwszym wielkim dziele Freuda, l'interprétation du rêve. czyli interpretacja snu. Irma s'appelait Emma Eckstein, Irma nazywała się tak naprawdę Emma Eckstein, mais Freud l'a appelée Irma pour pas qu'on la reconnaisse. ale Freud nazwał ją Irmą, żeby nie została rozpoznana. Et le dernier texte de Freud avant qu'il découvre la psychanalyse, I ostatni tekst, zanim Freud odkrył psychoanalizę en 1895, w 1895 roku, nous parle de la cure de cette jeune femme. mówi nam o leczeniu tej młodej kobiety. Elle consulte Freud Przychodzi ona do Freuda, car elle souffre d'une phobie. ponieważ cierpi na fobię. Elle ne peut pas entrer seule dans les magasins. Nie może wchodzić sama do sklepu. Mais si elle est accompagnée, Ale jeśli jest w towarzystwie, même d'un enfant, nawet dziecka, son effroi s'atténue. jej trwoga jest mniejsza. Elle fait alors à Freud le récit d'une situation traumatique. Wtedy opowiada ona Freudowi o sytuacji traumatycznej. Elle a 12 ans, Ma 12 lat. elle avait 12 ans, Wtedy miała 12 lat. dans une boutique, W butiku, w sklepie, deux jeunes vendeurs dwóch młodych sprzedawców avaient ri devant elle, zaśmiało się przed nią. alors même qu'un de ces deux jeunes gens lui plaisait. Podczas gdy jeden z tych młodych mężczyzn podobał się jej. Elle avait alors interprété
Ona wtedy zinterpretowała, qu'il riait de sa robe de petite fille. że śmiali się z jej sukienki małej dziewczynki. Freud lui fait remarquer I Freud wtedy zwrócił jej uwagę, qu'elle est désormais une adulte że już była dorosła et porte des robes qui n'ont plus rien d'enfantin dont on puisse se moquer. i nosiła sukienki kobiece, które nie miały w sobie niczego dziecięcego, z czego można by się śmiać. Il lui fait remarquer aussi On również zwrócił jej uwagę, qu'être accompagnée d'un enfant ne la protégerait de rien, że obecność dziecka nie mogłaby jej uchronić przed niczym, tout particulièrement pas de ce qu'un homme puisse l'attirer. a szczególnie przed tym, że jakiś mężczyzna mógłby ją pociągać. Après l'intervention de Freud, Po interwencji Freuda, qui n'était pas une intervention très psychanalytique, po tym działaniu, które nie było zbyt psychoanalityczne, mais simplement où il démontait la logique du symptôme phobique. ale Freud wtedy po prostu rozbierał na czynniki symptom fobiczny. Alors il lui revient un autre souvenir. Wtedy powróciło inne wspomnienie. Elle se souvient qu'à 8 ans, Ta kobieta przypomina sobie, że w wieku 8 lat elle est allée chez l'épicier, poszła do sklepikarza, un vieux monsieur pas très sympathique, starszego pana, który nie był zbyt sympatyczny, qui lui a touché le sexe à travers sa robe. który dotknął jej czułego miejsca przez sukienkę. Pourtant, elle est revenue une deuxième fois chez cet épicier. Jednak wróciła ona ponownie do tego sklepikarza. Puis, elle a senti que c'était pas bien. Następnie poczuła, że to nie było właściwe Et elle n'est plus retournée. i już tam nie wróciła. La liaison associative Połączenie skojarzeniowe, qui lui a permis de se souvenir du premier incident które pozwoliło jej na przypomnienie sobie o pierwszym wydarzeniu, s'est faite parce que le vieux monsieur dokonało się, ponieważ ten avait une starszy sorte pan de rire très vilain śmiał się w taki zły sposób au moment de l'agression. w momencie agresji. D'une scène à l'autre, de la scène de l'épicier à la scène du magasin, Z jednej sceny na drugą, ze sceny ze sklepikarzem do sceny z tego poprzedniego sklepu, deux choses s'imposent. w tych dwóch scenach dwie rzeczy są bardzo widoczne. Que nous, analystes lacaniens, Jest to fakt, że my, analitycy lakanowscy, nous appelons des signifiants. nazywamy znaczącymi. Ces deux signifiants sont rire Te dwa znaczące to śmiech et robe. i sukienkę. Ils s'ordonnent dans l'interprétation de la scène des deux vendeurs. Zostają uporządkowane w interpretacji sceny z dwoma sprzedawcami. L'interprétation qu'avait Emma elle-même. Chodzi o interpretację, którą Emma poczyniła sama. Et qui était « Ils ont ri de ma robe ». Która była taka: oni zaśmiali się z mojej sukienki. Où il y a le rire et où il y a la robe. W tym zdaniu mamy śmiech i sukienkę. C'est la formule secrète Jest to sekretna formuła du symptôme phobique symptomu de Emma, fobicznego Emmy. ce qu'on appelle son motif. To nazywamy jej motywem. Je ne sais pas si en polonais ça a le même jeu de mots qu'en français. Rire et robe. Non, motif. Motyw. Nie wiem, czy po polsku Parce que mamy en tą français- samą grę słów, motyw, ponieważ po francusku En français, motif, ça veut dire deux choses. motyw oznacza dwie rzeczy. Je ne sais pas si c'est la même chose en polonais. Nie wiem, czy tak samo jest po polsku. Motif, ça veut dire par exemple la figure d'un tableau, un motif. Et ça veut dire aussi la cause subjective de quelque chose. Mhm. Na przykład motyw na jakimś obrazie, albo Donc motyw c'est jako le przyczyna. motif du symptôme. Jest to motyw symptomu. Ils ont ri de ma robe, Oni c'est le zaśmiali motif się secret. z mojej sukienki. To jest ten sekretny motyw. Freud conclut Freud dochodzi do konkluzji, que c'est un exemple de souvenir traumatique, że jest to przykład wspomnienia traumatycznego, car il éveille un affect, ponieważ budzi afekt, l'effroi, czyli trwogę,
alors même que la première situation Podczas gdy pierwsza dans la sytuacja boutique du vieux w butiku starszego pana avait été vécue sans affect została przeżyta bez afektu, quand elle avait 8 ans. kiedy miała 8 lat. Qu'est-ce qui s'était passé pour Emma à ce moment-là? Co wtedy się stało Emmie? Il y avait une sorte de blanc, comme on peut dire. Pojawił się rodzaj pustki, La fameuse lacune dans le psychisme czyli luka, ta słynna luka w psychice, que les premiers travaux psychanalytiques avec les hystériques vont trouver. które odnajdziemy w pierwszych pracach psychoanalitycznych. Une lacune dans le psychisme, Ta luka w un psychice, trou. dziura. Freud en conclut que le mécanisme du trauma est en deux temps. I Freud wnioskuje z tego, że mechanizm traumy dzieje się w dwóch etapach czasowych. Cela s'appuie sur le fait To opiera się na fakcie, que lors de la scène des deux vendeurs, że podczas sceny z dwoma sprzedawcami Emma a atteint la puberté. Emma osiągnęła dojrzałość płciową. L'éveil à la sexualité Rozbudzenie seksualności lui permet de donner une signification pozwoliło jej by nadać znaczenie au premier incident pierwszemu wydarzeniu, qui était resté pour elle hors sens. które dla niej pozostało poza sensem. Et pourtant cet incident était violemment intrusif. A przecież to wydarzenie było bardzo intruzyjne. Ce double caractère Ten podwójny charakter d'être incompréhensible bycia niezrozumianym et violent i à la fois gwałtownym jednocześnie a fait que sprawił, że ce premier incident était psychiquement inaccessible, pierwsze wydarzenie było psychicznie niedostępne refoulé. i wyparte. Elle l'avait oublié, l'épicier. Zapomniała o tym Et c'est sklepikarzu. Et c'est seulement en parlant à Freud de l'histoire des deux vendeurs I tylko mówiąc Freudowi Qu'elle a- o historii z dwoma sprzedawcami, qu'elle a pu se souvenir de du premier incident. mogła przypomnieć sobie pierwsze wydarzenie. C'est l'épisode des deux vendeurs Ten epizod z dwoma sprzedawcami qui provoque le surgissement d'affect. spowodował wyłonienie się afektu. La première fois, il n'y avait pas eu d'affect. Za pierwszym razem nie było afektu. Elle n'avait pas compris ce qui se passait. Nie rozumiała, co się działo wtedy. Et pourtant, c'était une intrusion. A jednak dokonała się intruzja. L'épisode des vendeurs Epizod ze sprzedawcami accompagne pour Emma towarzyszy Emmie. une élaboration psychique, Dla Emmy towarzyszy wytworowi psychicznemu une interprétation. interpretacji. Ils ont ri de ma robe, Interpretacji oni zaśmiali się z mojej sukienki, qui s'impose pour Emma comme une vérité. która narzuca się Emmie jako prawda. Or, Freud raconte ce cas Jednak Freud opowiada o tym przypadku, en lui donnant pour titre nadając mu tytuł le premier mensonge. Pierwsze kłamstwo. Au premier degré, Dosłownie il y a cette interprétation istnieje taka interpretacja, qui s'impose à Emma która narzuca się Emmie avec la force d'une certitude. z całą pewnością. Elle forme le noyau de la phobie Tworzy ona jądro fobii et se donne comme une vérité pour le sujet. i jest prawdą dla podmiotu. Mais plus fondamentalement, Ale bardziej fundamentalnie cette scène des vendeurs jest to ważniejsze, że ta scena ze a pour sprzedawcami, fonction de recouvrir l'incident premier. że jej funkcją jest pokrycie tego pierwszego zdarzenia. Seconde chronologiquement, Druga w kolejności chronologicznej, la scène est la première à être remémorée. ta scena jest pierwsza zapamiętana. Elle est donc trompeuse, Jest więc myląca, puisque Emma lui attribue la cause de la phobie. ponieważ Emma przypisuje jej przyczynę fobii. Elle prend toute la place, Zabiera całe miejsce. la libération d'affect Wyzwolenie afektu et l'interprétation oraz interpretacja la constituent en expérience traumatique. tworzą ją w doświadczeniu traumatycznym. Elle est porteuse des deux signifiants Ta scena jest nośnikiem dwóch à partir znaczących, desquels
se formule le motif de la phobie, na podstawie której zostaje sformułowany motyw fobii, robe et rire, sukienka i śmiech, ils sont, comme les a nommés Lacan, są, jak je nazwał Lacan, les signifiants énigmatiques du trauma. enigmatycznymi, znaczącymi traumy. Freud, dans cette esquisse qui contient l'histoire d'Emma, Freud w tym szkicu, który zawiera historię Emmy, parle à propos du trauma de formation de symboles. mówi, mówiąc o historii Emmy, mówi o formacji symbolów. Il explique dans son vocabulaire de l'époque Tłumaczy w tym słownictwie z tamtej epoki, qu'une représentation A że reprezentacja A insiste impérieusement naciska w sposób szczególny et recouvre une représentation B i pokrywa reprezentację B, inaccessible. która jest niedostępna. C'est à travers ce processus Poprzez ten proces qu'un épisode devient traumatique, jakieś wydarzenie staje się traumatyczne, en ce qu'il s'impose à l'inconscient du sujet, ponieważ narzuca się nieświadomemu podmiotu, tout en participant jednocześnie uczestnicząc à la disparition de l'incident primaire, w zniknięciu tego pierwszego wydarzenia, sur lequel il fait fond et qu'à la fois il cache, na którym się jednocześnie opiera i które chowa, mais qu'il désigne énigmatiquement. ale wyznacza enigmatycznie. À ce titre, le trauma est exemplaire Z tego tytułu trauma jest de ce qui est przykładem un signe pour la psychanalyse, tego, czym jest znak dla psychoanalizy. c'est-à-dire quelque chose qui désigne To et znaczy, dissimule à la jest fois. to coś, co jednocześnie wyznacza, wskazuje i chowa. Si un signe s'impose au sujet, Jeśli jakiś znak narzuca się podmiotowi, ce n'est pas qu'il a un sens, to nie dlatego, że ma sens. mais le signe dans la psychanalyse Znak w psychoanalizie subit une déformation ulega deformacji, caractéristique de tous les processus de l'inconscient. która jest charakterystyczna dla wszystkich procesów nieświadomego. Le rêve, Takich jak marzenie senne, le lapsus, lapsus, l'acte manqué, czynność pomyłkowa, le symptôme aussi, symptom również, déforme. Deformuje. Elle ne montre pas les choses telles qu'elles sont, Nie elle les pokazuje, montre déformées. nie pokazuje rzeczy takich, jakimi są, tylko pokazuje je zdeformowane. Et nous allons essayer de cerner le secret de cette déformation. I spróbujemy wyznaczyć sekret tej deformacji. Alors une autre histoire maintenant, A teraz powiem o innej historii. l'histoire d'un des cas les plus célèbres de Freud, Historii jednego z najbardziej znanych przypadków, qu'on appelle l'homme au loup. który nazywamy przypadkiem człowieka wilka. L'après-coup du processus en deux temps. Naznaczenie wsteczne procesu w dwóch etapach czasowych, Déjà découvert par Freud, które już zostało odkryte przez Freuda, a été réintégré par Lacan zostało włączone ponownie przez Lacana dans les études psychanalytiques do studiów psychoanalitycznych dès son premier séminaire już od pierwszego seminarium en 1953-1954. z 1953 i 1954 roku. Je dis réintroduit parce que les psychanalystes avaient un peu oublié Prowadzone, ponieważ psychoanalitycy cette notion trochę zapomnieli o tym pojęciu, de mouvement en deux temps o tym pojęciu ruchu Et w d'après-coup dwóch etapach czasowych trauma. i naznaczeniu wstecznym traumy. pour traiter de la frappe du trauma. By traktować o uderzeniu traumy, Lacan se réfère au cas de l'homme au loup, donc. Lacan więc odwołuje się do przypadku człowieka wilka, L'homme au loup enfant, quand l'homme au loup était enfant, kiedy człowiek wilk był dzieckiem, il a été spectateur du coït entre les parents, był widzem que nous appelons la scène primitive. sceny prymitywnej Entre między rodzicami. entre 6 mois et 1 an, donc tout petit. Wtedy był w wieku między 6 miesięcy a 1 rok. Mais cela ne devient pour lui Ale to
stało une się révélation dla spectaculaire, niego objawieniem spektakularnym, comme dit Lacan, a tak jak mówi Lacan, que vers 3 ans et demi, 4 ans. dopiero w wieku 3,5 roku, 4 lata. Et Lacan dit que c'est parce que alors I Lacan mówi, że to dlatego, że wtedy le sujet apprend à intégrer podmiot uczy się integrowania les éléments de sa vie elementów swojego życia dans un champ de signification symbolique. do pola znaczeń symbolicznych. Autrement dit, Inaczej mówiąc, il y a une élaboration symbolique jest elaboracja symboliczna, pour que le vécu hors sens by przeżycie poza sensem de la frappe du premier choc uderzenia pierwszego szoku devienne une expérience à stało proprement się parler. doświadczeniem we właściwym znaczeniu tego słowa. L'expérience traumatique. Donc c'est le Czyli deuxième temps, doświadczeniem traumatycznym. c'est le deuxième temps qui révèle le traumatisme. A więc to ten drugi etap czasowy ujawnia traumy. Mais ce qui se met en place alors, Ale co wtedy powstaje? ce sont des défenses Są to mechanizmy obronne, contre la douleur du trauma które walczą z bólem traumy. et qui transforment cette douleur en symptôme, Przeistaczają ten ból w symptom, en la déformant. deformując go. Freud dira toujours Freud zawsze będzie mówił, que le trauma est le noyau des neuropsychoses. że trauma jest jądrem neuropsychozy. C'est la même notion de noyau Jest to właśnie qu'emploie pojęcie Lacan jądra, którego używa Lacan en w 1954 1954 roku dans ce séminaire dont je vous parlais w seminarium, o którym mówiłem, et qui a pour titre le noyau du refoulement. i który nosi tytuł Jądro wyparcia. Alors, dans une analyse, dans une psychanalyse, W psychoanalizie il y a une mise à jour progressive istnieje progresywna aktualizacja de ce qui s'est passé pour tego, un sujet. co się działo, co się dzieje dla podmiotu. Je vais prendre ça comme si on était à la fin d'un processus analytique Mogę teraz et powiedzieć o tym reconstituer tak, jakbyśmy à byli l'envers, już en quelque na sorte, końcu procesu le analizy processus du trauma. i mówili o w drugiej kolejności, w odwrotnej kolejności o procesie traumy. Donc, premièrement, Po il y a un pierwsze, vécu d'intrusion. pierwsze, co zachodzi w tym procesie, to przeżycie intruzji. Les systèmes de l'appareil psychique Systemy aparatu psychicznego subissent l'effraction ulegają wtargnięciu de quantité d'excitation extérieure. ekscytacji, która pochodzi z zewnątrz. Cette thèse Ta teza est la base et le fond de toutes les refontes de la théorie du trauma jest dans la bazą psychanalyse. teorii traumy w psychoanalizie. L'effraction Wtargnięcie reste hors sens, pozostaje poza sensem. comme la petite fille chez l'épicier. Tak jak a mała pas compris ce qui dziewczynka u sklepikarza, która nie rozumiała, co się dzieje. C'est-à-dire qu'elle frappe le sujet d'une division, To znaczy, że podmiot jest parce qu'elle est podmiot inaccessible. uderza rozdział, ponieważ jest to niedostępne. Le vécu premier Przeżycie, które było pierwsze, reste étranger au sujet pozostaje obce dla podmiotu et souvent oublié. i często zapominane. Une zone d'inaccessibilité Strefa, która pozostaje niedostępności, forme un trou, tworzy dziurę, une lacune, lukę, autour de quoi se construit wokół la czego neuropsychose. konstruuje się neuropsychoza. Deuxièmement, il y a un second temps Po drugie, mamy drugi etap czasowy, qui fait une rétroaction który tworzy retroakcję sur l'effraction. na tym wtargnięciu. Mais ce second temps n'accède pas vraiment Ale à ten ce qui drugi s'est passé. etap czasowy nie ma dostępu do tego, co naprawdę się wydarzyło. Et comme chez Emma, I tak jak u Emmy, il y a une construction de fantasmes, dochodzi do konstrukcji fantazmatu, d'interprétation, interpretacji. et c'est ça qui produit I to l'affect
to powoduje afekt. Ils ont ri de ma robe, Oni zaśmiali się z mojej sukienki. Emma est effrayée, Emma jest przerażona, angoissée, zalękniona, elle a honte, wstydzi się elle ne peut plus entrer dans les magasins. i nie może już wchodzić do sklepów. C'est là la véritable expérience psychique du trauma. I to tutaj właśnie jest prawdziwe doświadczenie traumatyczne. Dans ce deuxième temps, W tym drugim etapie czasowym, quand on comprend ce qui s'est passé, kiedy rozumiemy, co się stało. nous verrons ça dans d'autres cas tout à l'heure. Zobaczymy to również na innych przykładach. Ce qui avait eu lieu, Co się stało, mais était resté insaisissable, ale pozostało nie do uchwycenia, est déformé par une jest construction de l'inconscient, zdeformowane przez konstrukcję nieświadomego, la phobie. fobię. Sous cette forme, c'est le troisième temps, Trzeci etap jest taki, że sous cette forme, enfin, en quelque pod sorte, tą postacią, qui révèle mais qui cache, która jednocześnie objawia coś i chowa, qui ukrywa, produit une phobie là où il y avait trauma, która powoduje fobię tam, gdzie była eh trauma, bien, ce qui est très particulier, to, co jest bardzo szczególne, c'est que le contenu de l'effraction to fakt, że zawartość wtargnięcia continue à marquer la production inconsciente. nadal zaznacza produkcję nieświadomego. Et nous verrons que c'est d'une façon très très spéciale I et très intéressante. zobaczymy, że jest to bardzo szczególny i interesujący sposób. Voilà donc la première leçon, au fond classique, Taka jest Dans la pierwsza psychanalyse. lekcja klasyczna w psychoanalizie. aussi bien chez Freud que chez Lacan, Jednocześnie u Freuda, jak i u de Lacana, l'élaboration du trauma. jeśli chodzi o wytwór traumy. Je résume, A więc podsumuję. le trauma se construit Trauma Selon- jest konstruowana według un procès d'après-coup procesu naznaczenia wstecznego et il constitue le noyau du refoulement i tworzy jądro wypartego, qui est celui des névroses. którym jest nerwica. Que la construction symbolique et imaginaire Czym jest konstrukcja symbolicznego i wyobrażeniowego? soit le lot commun de la mise en place d'une névrose, Jest to coś wspólnego ustanowienia nerwicy c'est aussi ce qui se passe dans une analyse, i to samo również dzieje On się w construit analizie. imaginairement et symboliquement, Konstruujemy w sposób wyobrażeniowy i symboliczny to, co się wydarzyło. L'essentiel, c'est à retenir pour la pratique, Najważniejsze, co psychanalyse. musimy zatrzymać, co musimy zapamiętać dla praktyki c'est le psychoanalizy, processus de cette construction. to proces tej konstrukcji. Dans la cure analytique, en effet, W leczeniu analitycznym la question des deux temps n'est pas primordiale kwestia dwóch etapów czasowych nie jest najważniejsza dans le processus de la cure. w procesie leczenia. Les choses viennent un peu comme elles peuvent. Rzeczy dzieją się w taki sposób, w jaki Par mogą. contre, il est capital Jednak jest bardzo ważne, que l'analyste soit averti by analityk wiedział, że de l'élaboration à deux niveaux utworzenie de l'expérience traumatique, w dwóch etapach czasowych tego doświadczenia, puis du symptôme, a potem symptomu, et que cela se constitue i to tworzy się, à partir d'un trou initial, począwszy od początkowej dziury, les élaborations du sujet wytwory podmiotu font bordure au refoulement są na skraju wyparcia et elles participent à créer ce refoulement. i uczestniczą w utworzeniu tego wyparcia. À partir de là s'organisent des signifiants Od tego punktu organizują się znaczące, qui sont le noyau du symptôme. które są jądrem symptomu. Lacan dit que ces signifiants sont énigmatiques Lacan mówi, że te znaczące są enigmatyczne, car ils sont des signes ponieważ są znakami de ce qui ne peut pas se dire autrement. tego, co nie można powiedzieć w inny sposób. Pas autrement que par leur dimension de mensonge.
Nie można powiedzieć inaczej niż poprzez kłamstwo. c'est-à-dire d'une expression limite de ce qui est hors sens. Czyli wyrażenie granica tego, co jest poza sensem. Le noyau du symptôme Jądro symptomu est la mise en ordre imaginaire jest uporządkowaniem wyobrażeniowym, soutenu par les formes du langage podtrzymywanym przez formy języka, qui trame le fantasme et lui donne cours. które jednocześnie hamują fantazmat i uwalniają go. Alors maintenant, je vais vous parler très rapidement d'une question, d'une Teraz notion bardzo lacanienne szybko powiem centrale, o qui est le centralnej réel. kwestii u Lacana, która występuje u Lacana, którym jest realne. Le réel Realne est le noyau du réel. i jądro realnego. Le réel est une question qui a été constamment relancée et redéfinie par Lacan. Realne jest kwestią, która była cały czas odnawiana i redefiniowana u Lacana. C'est sans doute sa question, Jest to bez wątpienia jego kwestia. celle par laquelle il Jest to réoriente kwestia, przez którą reorientuje la théorie et la pratique de la psychanalyse. teorię i praktykę psychoanalizy. 10 ans après le séminaire que je vous ai cité, 10 lat po seminarium, o którym mówiłem, à propos de l'homme au loup, czyli Człowiek Wilk, Lacan parle du réel Lacan mówi o realnym, pour expliquer la répétition freudienne. by wytłumaczyć powtórzenie freudowskie. La lecture de Lacan est au plus près d'un moment essentiel de l'œuvre de Freud. Lektura Lacana jest najbliżej momentu takiego kluczowego dzieła Freuda. Le troisième chapitre du livre de Freud de 1920 Trzeci rozdział dzieła Freuda z 1920 roku, l'au-delà du principe de plaisir. poza zasadą przyjemności. En quelques lignes, Krótko, de très très haute maîtrise, Freud w bardzo zaawansowany sposób met en lien le réel et la jouissance. jest tu kwestia realnego i rozkoszy, jouissance. Il constate que dans la cure analytique, Freud uważa, że w leczeniu analitycznym, comme dans la vie, tak samo jak w życiu, certains faits psychiques anciens niektóre fakty psychiczne, które są ne sont pas remémorés, dawne, nie są przypominane, mais revécus. ale ponownie przeżywane. C'était le secret des hypnotistes. Taki był sekret hipnotyzerów. Faire revivre sous hypnose certains événements. By sprawić, żeby pod hipnozą można było przeżyć ponownie niektóre wydarzenia. Et c'est aussi ce qui se passe dans le transfert, To również dzieje się w czasie przeniesienia, où les positions affectives de l'enfance à l'égard des parents gdzie pozycje afektywne dzieciństwa względem rodziców se rejouent à l'égard de l'analyste. są ponownie odgrywane wobec analityka. Or, ce vécu qui fait retour Jednak to przeżycie, które powraca, est étonnant jest zadziwiające, lorsqu'il réactualise une expérience douloureuse. kiedy reaktualizuje bolesne doświadczenie. C'est le cas de la répétition des vécus traumatiques. Jest to przypadek powtórzenia wydarzeń traumatycznych Dans les rêves, w na dans przykład les symptômes. snach albo w symptomach. Freud en conclut donc Freud więc wyciąga wniosek, que le principe de plaisir że zasada przyjemności est mis hors jeu jest poza grą et que la répétition i że powtórzenie nous fait donc vivre des expériences, sprawia, że przeżywamy doświadczenia, mais au-delà du principe de ale plaisir. poza zasadą przyjemności. Nous vivons des choses Przeżywamy różne rzeczy, qui sont parfois atroces które czasami są okropne, de nouveau, ponownie, et ce n'est plus le plaisir qui nous guide. i to już nie jest przyjemność, która nas prowadzi. C'est la définition même Taka jest de ce que la definicja psychanalyse, tego, co psychoanaliza depuis Lacan, od Lacana nomme jouissance. nazywa jouissance. Un vécu Jest to przeżycie, qui outrepasse les limites du principe de plaisir które przekracza granice przyjemności et qui outrepasse même parfois
i które czasami nawet przekracza les régulations vitales regulacje życiowe, pour laisser le champ libre à la répétition by pozostawić wolne pole powtórzeniu, sans autre loi qu'elle-même. bez innego prawa. Ainsi, le trauma W ten sposób trauma est-il le noyau du réel? jest jądrem realnego, Il est rencontre du réel a to spotkanie realnego au moyen d'une reconstruction symbolique. poprzez rekonstrukcję symboliczną. Emma retrouve ce réel affreux Emma odnajduje ponownie to du vieil straszne, épicier realne w spotkaniu z tym sklepikarzem à travers la construction symbolique de poprzez sa phobie. konstrukcję symboliczną jej fobii. Mais cette construction symbolique est paradoxale, Ale ta konstrukcja symboliczna jest paradoksalna. puisque à la fois Jednocześnie elle recouvre, elle cache ona pokrywa, la chowa première effraction pierwsze klerknięcie sous les formes mensongères du symptôme phobique, pod kłamliwą postacią kłamstwa fobicznego et à la fois elle désigne obscurément cette première i effraction. jednocześnie wyznacza w niejasny sposób Et à la fois elle désigne obscurément la première effraction. wyznacza to pierwsze wtargnięcie. C'est cela le secret de la répétition. To tutaj mamy sekret powtórzenia. La souffrance y est revécue Cierpienie tutaj jest ponownie przeżyte et jouie. i czerpana jest z niego rozkosz. Le support du processus Znoszenie tego procesu est l'insupportable même. jest nieznośne. Lacan disait Lacan mówił, que le réel nous attend au rendez-vous że realne na nas czeka et que c'est le trauma i że to trauma qui illustre au plus près cette rencontre du réel. ilustruje najbliżej to spotkanie z realnym. Ce qui est une contingence Co jest przypadkowe, le fait qu'Emma soit allée dans un magasin avec deux vendeurs, czyli jest to fakt, że Emma poszła do sklepu, gdzie było dwóch sprzedawców. est au fond devient un destin. I to właśnie staje się jej przeznaczeniem. Dans cette leçon du 12 février 1964, W tej lekcji z 12 lutego 1964 roku Lacan dit qu'il y a quelque chose qui est posé en dessous. Lacan mówi, że jest coś, co jest położone poniżej. Et c'est la mauvaise rencontre I jest to złe spotkanie, qui fait la souffrance traumatique. które sprawia, że cierpienie jest traumatyczne. Je vous disais que cette leçon avait pour titre le noyau du réel. Mówiłem, że ta lekcja miała tytuł Et Jądro realnego. je cite cette petite phrase de Lacan dans ce passage. Cytuję tutaj Aucune- Lacana. Aucune praxis, dit-il, Żadna praksis, jak on mówi, plus que la psychanalyse, bardziej niż psychoanaliza, n'est orientée vers ce qui, nie jest zorientowana w kierunku tego, au cœur de l'expérience, tego co w sercu est le noyau doświadczenia, du réel. jest jądrem realnego. Alors maintenant, une petite remarque sur la détresse. Teraz powiem coś na temat bezradności. Freud s'est interrogé aussi, Freud zastanawiał się również dès ses premières confrontations en neuropsychose, od pierwszych zetknięć z neuropsychozą sur ce qui se tient na temat tego, co odbywa się en dessous, en quelque sorte, poniżej des formes de la méconnaissance douloureuse de l'humain. form bolesnej nieznajomości ludzkiego człowieka. Le terme en allemand pour dire cela, Termin po niemiecku, pour ceux qui connaissent un peu dla d'allemand, tych, którzy znają trochę niemiecki, c'est Hilflosigkeit, to Hilflosigkeit, la détresse première, czyli pierwotna bezradność, qui guette tout sujet która czyha na każdy podmiot
en tant que le nourrisson humain w postaci, podmiot w postaci niemowlęcia ludzkiego, ne peut se suffire à lui-même który nie może sam sobie poradzić, nie jest samowystarczalny, sans l'aide de l'autre avec un grand A. bez pomocy wielkiego innego. C'est pourquoi l'état de détresse To dlatego stan bezradności s'instaure istnieje, dès qu'il y a un risque de défaut de l'autre. jak tylko istnieje ryzyko wady innego. Et Lacan propose de traduire ce terme I Lacan l'état de sans secours. proponuje przetłumaczyć ten termin jako stan bez ratunku. On pourrait aussi dire sans défense, Można by również powiedzieć bez obrony, puisque la menace ponieważ zagrożenie, du défaut de l'autre groźba wady innego frappe dans l'enfance uderza w dzieciństwie, lorsque les défenses ne sont pas constituées. gdy mechanizmy obronne nie są jeszcze utworzone. Comme on l'a vu avec l'homme au loup, Tak jak widzieliśmy to w przypadku Assistant. człowieka wilka, który assistant à un an au coït parental. uczestniczył w scenie pierwotnej. Aussi bien des effractions postérieures dans la vie, Późniejsze wtargnięcia w życiu à l'origine des traumas, są powodem traum se produisent, i les wydarzają effractions się se produisent, dans des moments où tout se passe comme si les défenses étaient mises hors jeu. w takich momentach, w których wszystko się dzieje tak, jakby te mechanizmy obronne były poza grą. Dans la grande synthèse que Freud fait en 1926, W syntezie Freuda z 1900 de sa pratique de psychanalyste depuis 30 ans, z jego praktyki analitycznej już 30-letniej, il conclut sa longue recherche sur l'angoisse czyni on konkluzję na temat lęku, en disant que l'angoisse mówiąc, że lęk est une retombée jest konsekwencją de vécus traumatiques przeżyć traumatycznych, très anciens bardzo starych, dans l'histoire du sujet. w historii podmiotu. L'expression mystérieuse Tajemnicze wyrażenie de l'affect d'angoisse afektu lęku nous parle justement mówi nam de ce rendez-vous avec le réel o spotkaniu z realnym, dont elle est en quelque sorte le mémorial. l'angoisse. którego lęk jest memoriałem. Dans ce texte de 1926, W tym tekście z 1926 roku, qui s'appelle Inhibition, symptômes et angoisse, który nosi tytuł Zahamowanie, symptom i lęk, Freud nous dit Freud mówi nam, que l'Hilflosigkeit, że ten niemiecki termin, la détresse, czyli bezradność, est, je cite, jest, cytuję, le fondement fundamentem de ce qui, dans l'analyse, tego, co w analizie a été exploré, było eksplorowane, expérimenté, doświadczane, situé usytuowane comme l'expérience traumatique. jako doświadczenie traumatyczne. Voilà un premier tour de la question du trauma dans les classiques de la psychanalyse. Mais il y a un second tour. To był właśnie, to była pierwsza runda, można powiedzieć, tej kwestii, a teraz przejdziemy do drugiej rundy. Freud a été obligé de reconsidérer la question du trauma. Freud był zmuszony przemyśleć ponownie kwestię traumy, Parce que lors de la Première Guerre mondiale, ponieważ podczas I wojny światowej des milliers de soldats ont été traumatisés tysiące żołnierzy miało traumę par les conditions épouvantables de cette guerre. Przez okropne warunki tej wojny. Dans ces conditions, dans ces cas-là, W tych warunkach, w tych przypadkach la dimension des fractions est particulièrement forte, wymiar wtargnięcia jest szczególnie silny. même si elle n'est pas une effraction sexuelle. Nawet jeśli nie chodzi tutaj o wtargnięcie seksualne. Mais dans les névroses de guerre, les névroses traumatiques de la guerre, Ale w nerwicach wojny les mêmes mécanismes
sont à l'œuvre te same mechanizmy działają, que ce que nous a révélé le trauma seksuel. Działają te same mechanizmy, co podczas traum seksualnych. L'effraction initiale, Czyli początkowe wtargnięcie, la constitution d'un blanc, d'un trou dans le psychisme, utworzenie pustki w psychice et la répétition du vécu effractif i dans l'inconscient. powtórzenie przeżycia powtarzającego się przeżycia w nieświadomym. Par exemple dans les rêves. Na przykład w snach. Et enfin, quatrième point, Ostatecznie, Qui est ostatni commun punkt au trauma sexuel et aux autres traumas, jest wspólny dla traumy seksualnej i innych traum. défense contre ces impressions To obrona et constitution de symptômes. przed tymi wrażeniami i utworzenie symptomów. Alors, avoir affaire aux survivants des tranchées de la Première Guerre mondiale, Jednak obcowanie z osobami, które przeżyły wojnę, przeżyły okopy, c'était bien sûr très différent que de recevoir des hystériques à l'hôpital. to oczywiście było coś innego niż obcowanie z osobami histerycznymi Comme l'avait w fait szpitalu. Freud à Paris, Tak jak uczynił to Freud w Paryżu chez Charcot. u pana Charcot. On sait que Freud Wiemy, że Freud a conçu à partir de là, postawił à w partir tym des momencie, névroses de guerre, począwszy od nerwic wojennych, cette thèse d'un au-delà du principe de plaisir, postawił tezę o poza zasadą przyjemności, dont je vous parlais tout à l'heure. o której mówiłem przed chwilą. C'est au-delà du principe de plaisir, Czyli poza zasadą przyjemności, parce que le vécu traumatique ponieważ przeżycie traumatyczne revient powraca sans respecter la recherche du plaisir du patient. bez przestrzegania zasady przyjemności pacjenta. Mais les vécus traumatiques revenants Ale przeżycia powracające, przeżycia répètent quelque chose de traumatyczne beaucoup plus obscur powtarzają coś, co jest dużo bardziej et beaucoup plus effractif. ciemne i dużo bardziej jest o charakterze wtargnięcia. La confrontation au réel, Zetknięcie się z realnym, comprise comme cela, rozumiane w ten sposób, rend compte encore plus nettement napotyka w jeszcze bardziej wyraźny sposób des traumas d'origine non sexuelle. traumy o podłożu nieseksualnym. La guerre, Wojna, le rapt, porwanie, l'emprisonnement, uwięzienie, la torture, tortury, la brutalité des migrations et de l'exil, brutalność migracji i wygnania, dont notre actualité donne toujours plus d'exemples. a w aktualnościach możemy odnaleźć jeszcze więcej przykładów. On peut s'interroger sur l'accroissement dans le monde contemporain de ces situations traumatiques. Możemy zastanawiać się nad zwiększoną liczbą tych sytuacji traumatycznych w dzisiejszych czasach. Disons que depuis la Première Guerre mondiale, Żeby powiedzieć, że od I wojny światowej la civilisation cywilizacja a en quelque sorte découvert w pewien sposób odkryła les conséquences en tout genre konsekwencje pod różnymi postaciami, qu'elle-même engendre. które ona sama tworzy. Dans un texte de 1915, W tekście z 1915 roku, écrit à propos de la guerre, napisanym dotyczącym wojny, qui à l'époque faisait rage, która wtedy szalała. Freud déclare Freud wtedy deklaruje, que stwierdza, l'histoire humaine że historia ludzkości est en fait jest une longue suite de génocides. długą serią ludobójstw. Ainsi, la Première Guerre mondiale W ten sposób I wojna światowa a-t-elle fonctionné comme un trauma funkcjonowała jako trauma pour notre dla civilisation naszej cywilizacji, dite occidentale, nazywanej zachodnią. découvrant après coup Odkrywając w naznaczeniu la wstecznym suite de génocides serię ludobójstw, qui a eu lieu dans sa propre histoire. która miała miejsce w jej własnej historii.
La psychanalyse lacanienne Psychoanaliza lakanowska a pu rendre compte de cela mogła zdać sprawę z tego grâce à son concept du réel. dzięki konceptowi realnego. La psychanalyse, dans ce cas-là, Psychoanaliza w tym wypadku, en se tenant au plus près de l'expérience des sujets, będąc najbliżej doświadczenia podmiotu, peut donc parfois éclairer le processus historique. może więc czasami rzucić światło na procesy historyczne. Alors, j'avais développé quelques petites remarques Mówiłem o kilku kwestiach sur l'état de la civilisation actuelle na temat stanu cywilizacji et la question du aktualnej statut de victime. i kwestii statusu ofiar. Mais mes collègues m'ont fait remarquer que c'était peut-être un peu long. Napisałem, Et que przygotowałem pracę na ten il temat, serait mieux de ale nous concentrer koledzy sur les questions powiedzieli, cliniques. że lepiej byłoby pominąć część tej pracy i skupić się na Donc je kwestiach saute ce klinicznych. passage. Więc myślę, że pominę. Et si vous voulez que nous rediscutions de ces questions de Jeżeli chcą civilisation Państwo, byśmy przedyskutowali jeszcze et te de trauma, kwestie et de trauma traumy à l'occasion des i guerres, des rapts, cywilizacji etc., w kontekście nous wojny, le ferons dans la discussion. to będziemy mogli o tym podyskutować. Ce sur quoi je voudrais terminer, Chciałbym c'est skończyć, sur l'actualité du trauma sexuel. mówiąc o aktualności traumy seksualnej. L'attention nouvelle Nowa uwaga, que la civilisation accorde au phénomène traumatique. którą przypisuje się zjawiskom traumatycznym, Qui était auparavant refoulé par la które culture, wcześniej były wyparte, a mis au grand jour zostały uwidocznione les abus sexuels wtedy wykorzystywania seksualne, en particulier envers les enfants. w szczególności wobec dzieci. Ils ont été connus d'abord Najpierw zostały one poznane par le récit dzięki, de femmes et parfois d'hommes dzięki historiom kobiet, a czasami mężczyzn, adultes dorosłych, dont la parole se libérait. których słowo uwalniało się. Et souvent, grâce à la cure analytique, cette parole pouvait avoir Często dzięki enfin se libérer. leczeniu analitycznemu to słowo mogło się uwolnić. Je pense à certaines analysantes Myślę o Des femmes. niektórych kobietach analizujących się, ayant subi des abus sexuels które były prolongés wykorzystywane seksualnie przez długi czas pendant les années de leur enfance. podczas dzieciństwa. Elles font preuve devant les difficultés de la vie Myślę, że one udowadniają d'une grande force. Udowadniają wielką siłę wobec trudności życia. Presque aucune d'elles ne revendique le statut de victime. Prawie żadna z nich nie domaga się statusu ofiary. Et lorsque c'est le cas, A jeśli tak jest, c'est plutôt dans une intention vengeresse to raczej po to, żeby zemścić się, et pas du tout dans un apitoiement sur elles-mêmes. a nie po to, by użalać się nad sobą. Dureté Twardość et insensibilité apparente i nieczułość, które są pozorne, entrent chez elles en contraste kontrastują u nich avec le fait qu'une mésaventure amoureuse banale z faktem, że nawet błahe niepowodzenie peut miłosne avoir des conséquences traumatiques. może mieć traumatyczne konsekwencje. Comme si la mauvaise rencontre se rejouait. Tak jakby to złe spotkanie odbywało się Et ponownie. là, elles n'ont plus d'armure. I wtedy nie mają one już żadnej zbroi. Comme si elles recelaient un fond de fragilité To tak jakby one miały gdzieś w głębi kruchość, qui les met dans une sorte d'attente que ça arrive. która sprawia, że czekają na to, aż to się wydarzy. Freud revient à la fin de son œuvre Freud wraca na końcu swojego dzieła sur ces situations do tych sytuacji, que ses premières études psychanalytiques lui avaient fait rencontrer. które spotkał podczas swoich pierwszych studiów psychoanalitycznych. Il en parle
avec le non-conformisme résolu Mówi o tym w zdecydowany, niekonformistyczny sposób, dont il fait toujours preuve dans la question des pratiques perverses. co zawsze czyni, mówiąc o praktykach perwersyjnych. Comme effet de ces expériences, Jako w wyniku swoich doświadczeń il cerne des fixations zajmuje się on fiksacjami, qui seraient, dit-il, des effets positifs du trauma, które byłyby według niego pozytywnymi skutkami traumy, alors que les défenses psychiques contre le trauma podczas gdy mechanizmy obronne, psychiczne chroniące przed traumą produiraient des fixations de tendance contraire powodowałyby przeciwne tendencje, et de ce fait des symptômes névrotiques. A co za tym idzie, symptomy neurotyczne. Dans la clinique, W klinice cette audace de Freud ta odwaga Freuda se vérifie. Sprawdza się. Et cela se vérifie Sprawdza się par la persistance dans le fantasme poprzez uporczywość w fantazmacie d'éléments anciens liés à la séduction. starych elementów związanych z uwodzeniem. C'est le point le plus troublant. To jest punkt najbardziej kłopotliwy De ces récits des analysantes w tych historiach kobiet analizujących się, que ces mises en scène w których powstają sceny wyobrażeniowe, où le désir se soutient w których d'un certain reste pragnienie opiera się na tym, co pozostaje de l'expérience traumatique. z doświadczenia traumatycznego. La complexité de la situation première en est la raison. I złożoność tej pierwszej sytuacji, tej pierwotnej sytuacji jest tego przyczyną. Séduite par un homme, Uwiedzione przez jakiegoś mężczyznę, en général en position paternelle, zazwyczaj w pozycji ojcowskiej, beau-père, etc. na przykład teścia. Ce statut a eu sur les analysantes Można powiedzieć, że ten status miał na analizantkach les plus grands effets psychiques największe skutki psychiczne par son aspect incestueux przez ten aspekt kazirodczy et par la rivalité plus ou moins consciente avec la mère. i poprzez rywalizację mniej lub bardziej świadomą z matką. Elles racontent le plus souvent Opowiadają one najczęściej, qu'elles se sont prêtées aux initiatives sexuelles de l'homme, że uległy inicjatywom seksualnym mężczyzn, se croyant aimées de lui. ponieważ uważały, że są przez nich kochane. Ainsi, le désir oedipien W ten sposób pragnienie Edypa est-il passé dans le réel? przeszło do realnego. Un réel qui envahit la vie de l'enfant Realnego, które opanowuje życie dziecka et l'empêche de constituer les défenses i przeszkadza mu w utworzeniu mechanizmów obronnych, qu'engendre d'ordinaire le désir oedipien. które płodzi zwykle pragnienie Edypa. À la puberté, W wieku dojrzałości ces płciowej analysantes te kobiety analizujące się opposent un refus. przeciwstawiają odmowę. C'est le moment où elles disent avoir compris ce qui se passait. Jest to moment, w którym one uważają, że zrozumiały, co się działo. Elles soulignent ce temps Podkreślają Où ten elles ont czas, dit non. w którym powiedziały nie. C'est en effet celui où la symbolisation a eu lieu, Jest to czas, w którym symbolizacja miała miejsce. le deuxième temps du trauma, où le trauma apparaît. Drugi czas traumy, w którym trauma pojawia się. Le sens de ce qui a eu lieu apparaît Sens tego, co się wydarzyło, pojawia się dans l'horreur, w zgrozie, la honte, wstydzie l'effroi. i trwodze. C'est donc le moment du trauma proprement dit. Mamy tutaj do czynienia z prawdziwą traumą. C'est alors que dans leur sexualité d'adolescent, To wtedy w ich seksualności nastoletniej, puis de femmes adultes, a później u dorosłych kobiet, se manifestent des symptômes. przejawiają się symptomy Des anesthésies localisées znieczulenia à zlokalizowane telle partie sexualisée du corps. w tych partiach
seksualnych kobiet, qui dénotent une jouissance refusée, które denotują jouissance odmówioną. mais parce qu'elle a été éprouvée. Ale ponieważ została ona doświadczona. Des formations réactionnelles, Formacje reakcyjne, comme une propreté takie jak na exagérée przykład przesadna higiena, czystość entourant l'acte, seksuel. wokół aktu seksualnego, qui signale la honte sygnalizują et qui wstyd redouble le dégoût. i podwajają obrzydzenie. Des élections pulsionnelles, des choix pulsionnels, Wybory dotyczące popędów, comme celui du visuel, par jak na exemple, przykład wybór wizualnego au détriment du toucher. w zamian ze szkodą dla dotyku, qui trahissent une sorte de primat du scopique, du visuel, zdradzają prymat skopicznego, czyli wizualnego. c'est-à-dire une position éminemment phallique To znaczy pozycję faliczną, dont le narcissisme se soutient. w których jest podtrzymany narcyzm. Cette dimension phallique Ten wymiar faliczny fait souvent de ces personnes czyni z tych osób de brillants sujets, wspaniałe, błyskotliwe podmioty, dont l'attrait sur les hommes est certain, których pociąg do mężczyzn jest pewien. d'où le risque accru d'aventures amoureuses Stąd wzmożone ryzyko przygód qui annulent leur défense miłosnych, które anulują ich mechanizmy obronne et les exposent i au retour de narażają l'expérience je traumatique. na powrót tego doświadczenia traumatycznego. L'amour pour elles Miłość dla nich fait revenir les fantômes de l'abus et du sprawia, viol. że powracają widma tych molestowań i gwałtu. Leur conduite de séduction Ich postawa uwodzicielska devient à son tour symptomatique staje się symptomatyczna et vouée à l'échec. i skazana na niepowodzenie. De là, chez ces personnes, U tych osób un désespoir wtedy pojawia się rozpacz, quant à une relation possible. jeśli chodzi o możliwą relację. Dans l'analyse, dans la pratique, W praktyce analitycznej il est très important bardzo ważne jest, de respecter ce temps by przestrzegać tego czasu du dire non powiedzenia nie. qu'elle nous raconte. Tak Car il powiedzenia. est celui de l'initiative du sujet Jest to czas inicjatywy podmiotu et permettra à l'analysant i pozwoli L'analysant? kobiecie analizującej się de revisiter les complexités de la situation traumatique na ponowne przyjrzenie się złożoności et cela sytuacji traumatycznej, jusqu'à la réappropriation de son fantasme. aż do odzyskania kontroli nad fantazmatem. Dans ces derniers séminaires, W ostatnich seminariach Lacan montre que tout sujet est exposé au trauma, Lacan pokazuje, że każdy podmiot jest narażony na traumę. même lorsqu'il n'y a pas d'acte intrusif des adultes. Nawet jeśli nie ma aktu intruzyjnego ze strony dorosłych, La jouissance des adultes jouissance, czyli rozkosz dorosłych, passe dans l'usage du langage przechodzi przez użycie języka, qu'ils transmettent à l'enfant. które przekazują dziecku. L'accès au symbolique de l'enfant n'est pas neutre. Dostęp do symbolicznego dziecka nie jest neutralny. Et Lacan nous précise à la fin de son Lacan œuvre precyzuje na końcu swojego dzieła, que l'accès au symbolique że et au langage dostęp do symbolicznego i do języka se fait à travers une certaine obscénité. dokonuje się poprzez pewną obsceniczność. Cette obscénité avec laquelle chaque adulte Jest to utilise le langage. obsceniczność, za pomocą której każdy dorosły używa języka. Chacun d'entre nous a un usage singulier du langage. Każdy z nas ma specyficzne użycie języka. Des accents, des façons de parler, de Mamy plaisanter, różne akcenty, różne Des sposoby fautes mówienia, des żartowania, fautes de langue, de grammaire, błędy językowe, gramatyczne, des habitudes répétitives dans le langage, nawyki powtórzeniowe, qui sont des traces de jouissance które są śladem jouissance
et que l'on transmet à l'enfant lorsque l'on a notre usage du i langage. które przekazujemy dziecku w momencie używania języka. L'enfant s'en empare et fait lui-même ce qu'il peut avec cette façon de recevoir le langage. Łapie to, można powiedzieć, że On włada peut- językiem i robi to, co chce. On peut dire que cet usage du langage Można powiedzieć, że to użycie języka est d'ordre traumatique jest z porządku traumatycznego et laisse ses marques dans les i symptômes et les affects. pozostawia swoje ślady w symptomach i afektach. Nous le retrouvons dans la cure analytique Odnajdujemy to w leczeniu analitycznym. lorsque certains signifiants étranges Pewne apparaissent dziwne, znaczące pojawiają się au noyau du symptôme w jądrze symptomu et que nous pouvons le relever i gdy możemy dans le travail je avec odnaleźć nos analysants. w pracy z naszymi analizującymi się. La notion d'un trauma quasiment généralisé, Pojęcie traumy prawie uogólnionej, passant à travers l'usage du langage, która przechodzi przez użycie języka, rend d'autant plus nécessaire sprawia, że jest jeszcze bardziej koniecznym, qu'un sujet puisse se ressaisir de sa propre by parole. podmiot mógł odzyskać kontrolę nad swoim własnym słowem. C'est par sa parole I to przez jego słowo qu'un sujet peut répondre podmiot może odpowiedzieć aux effets du réel, na skutki realnego, aux effets des rencontres du réel. czyli skutki spotkania z realnym. En particulier, W szczególności celles ou ceux qui ont connu les traumas les plus graves, kobiety i mężczyźni, którzy doznali najtrudniejszych traum et qui, on l'a vu, i se którzy, veulent, et qui, nous l'avons vu, jak widzieliśmy, se veulent les acteurs de leur propre destin, uważają się za aktorów, za panów swojego własnego przeznaczenia, plutôt que des victimes, raczej niż uważają się za ofiary. et qui peuvent alors assumer leur propre I histoire. mogą wtedy przyjąć swoją własną historię. Cela implique pour l'analyste To implikuje dla analityka, de ne reculer devant aucun récit, by nie cofał się przed żadną historią, de soutenir les contre-coups by violents podtrzymywał takie gwałtowne chez ces analysants, szoki u kobiet analizujących się. d'une répétition du trauma dans la cure. Jeśli chodzi o powtórzenie traumy w leczeniu. Mais cette fois par des mots, Ale tym razem poprzez słowa. ou bien avec des enfants dans la Albo cure, par exemple par des dessins. Jeśli pracujemy Ou z des dziećmi, to możemy używać obrazków albo gier. Ces formes de médiatisation du trauma Te formy mediatyzacji traumy par la parole, poprzez słowo, par le dessin, poprzez rysunki, par le jeu, poprzez grę sont la seule issue są jedynym wyjściem, pour que ce qui se symbolise by to, co się symbolizuje, gagne sur la zone d'impossible, wygrały w strefie niemożliwego, secrète et brûlante, która jest sekretna i paląca qui restait silencieuse. i pozostawała cicha. Silencieuse, mais nous l'avons dit, Cicha, ale jak Active powiedzieliśmy, dans la répétition. aktywna w powtórzeniu, et destructrice. ale również destrukcyjna. Notre pratique implique de donner Nasza accès praktyka implikuje to, by nadać dostęp à la part inconsciente części nieświadomej et fantasmatique i fantazmatycznej, que le sujet a pris à sa propre souffrance. którą podmiot przyjął do swojego własnego cierpienia. C'est le seul chemin Jest to jedyna droga, complètement éthique całkiem etyczna et honnête i uczciwa, pour que l'impossible à supporter by to, co jest niemożliwe do zniesienia, devienne moins insistant. stało się mniej natarczywe. L'autre cruel qui a joui de moi, Inny, okrutny inny, który qui a joui de moi, czerpał rozkosz ze mnie, ou les éléments déchaînés qui se sont albo abattus sur moi, elementy rozłączone, które upadły na mnie,
pourront peut-être se dissoudre quelque peu będą mogły być może się rozłożyć et perdre de leur force. i stracić siłę. Sans faire appel à aucun pouvoir supérieur, Bez odwoływania się do ni à aucune, żadnej siły wyższej, ni à aucune réparation venue de la société, czy do reparacji, które mogą pochodzić od społeczeństwa, alors seulement on peut dire można tylko powiedzieć, que la psychanalyse est un exercice de liberté. że psychoanaliza jest ćwiczeniem wolności. Et c'est cette liberté qui transforme une vie après le trauma. I to ta wolność przekształca życie po traumie. Donc si vous voulez qu'on discute, Jeśli mają Państwo pytania, zapraszam do dyskusji. Może mówi Pan o bólu traumy Peut-être vous parlez de la douleur de trauma w tym pierwszym czasie. dans ce premier temps. Co to za ból i gdzie on się... Quelle est cette douleur et où est-ce qu'il se passe? alors, dans le cas par exemple d'Emma, Na przykład w przypadku Emmy nous avons remarqué zauważyliśmy, qu'il y a une intrusion extrêmement violente, że istnieje intruzja bardzo gwałtowna, celle de l'épicier, intruzja sklepikarza, mais c'est tellement violent ale jest taka gwałtowna et l'enfant est tellement peu préparé i dziecko jest tak à comprendre, mało przygotowane do zrozumienia tego. certes c'est violent et c'est douloureux, Oczywiście mais ce n'est pas ressenti comme tel. jest to gwałtowne i okrutne, ale nie jest odczuwane w taki sposób. Alors comment savons-nous que c'est une douleur? C'est votre Skąd question. więc wiemy, że jest to ból? No bo Bien. nie zapisało się. Ce n'était pas enregistré. Voilà. Inscrit. Nous le savons parce qu'il y a un trou dans le psychisme. Wiemy o tym, ponieważ istnieje luka w psychice. L'insupportable a eu lieu, To, co jest Mais il nieznośne, n'était miało pas miejsce, pensable. ale nie było, pensable. nie było do pomyślenia. Si ce n'avait pas été de l'insupportable, si ça avait été indifférent, Gdyby to było L'enfant s'en obojętne, souviendrait. to Il irait par exemple voir sa maman, dziecko dire, przypominałoby mais il y a quelque sobie chose o qui va tym, pas. qui arrive poszłoby do aussi. mamy i by Mais là powiedziało, où że on coś się dzieje nie tak, coś jest nie tak. et là où on sait qu'il y a une effraction Ale insupportable, tutaj wiemy, że plus doszło que do douloureuse. wtargnięcia, insupportable, które jest nie c'est que ça do crée zniesienia, un blanc dans le psychisme. ponieważ un to trou. tworzy dziurę, pustkę w psychice. C'est la même chose pour les gens qui étaient dans les tranchées. Tak samo jest, jeśli chodzi o ludzi, którzy Sous byli les- w okopach podczas Sous les wojny, bombes, uciekali przed bombami. c'est totalement insupportable d'être dans un trou sous des bombes. Czy siedzieli w okopach i wokół padały bomby. Jest to, Mais les névroses de guerre jeśli chodzi o nerwice wojenne, ne parlent pas des bombes. to Les névroses de guerre, ce sont par exemple des phobies. tutaj nie mówimy o bombach, to są na przykład fobie. Alors, il est évident qu'un insupportable a eu lieu, mais la douleur était Jest tellement to forte oczywiste, że coś, co jest nieznośne, miało miejsce, ale ból był tak silny, qu'elle est restée hors du psychisme. że pozostał poza psychiką. Ce qui reste, c'est un trou. I pozostała tutaj dziura. Et ça, c'est très très important, puisque c'est To le jest bardzo noyau, ważne, ponieważ jest to jądro, ta dziura c'est le noyau de la neuropsychose. jest jądrem neuropsychozy. Czyli dobrze rozumiem, że jeżeli Est-ce que je comprends bien? nie było takiego nieznośnego przeżycia, S'il n'y avait pas eu
un vécu insupportable, to też nie było wyparcia. il n'y avait pas eu de refoulement. I co wtedy? Czy wtedy jest jakiś problem, jeżeli nie było czegoś Alors, nieznośnego właśnie? Qu'est-ce qui se passe dans ce cas-là s'il n'y avait pas eu de quelque chose d'insupportable? Musi być coś nieznośnego. Ou il faut qu'il y ait quelque chose d'insupportable. Je ne comprends pas votre question. Nie rozumiem pani pytania. Tak, ja się sama trafiłam. Bo rozumiem, że to jest sytuacja w nerwicy. Je comprends que c'est une situation qui est dans la névrose. Natomiast w psychozie Mais dans la psychose, jest inna sytuacja, il bo y a une autre tak situation. jak ja to rozumiem, nie dochodzi do wyparcia. Je comprends qu'il n'y a pas de Wyparcie refoulement. jest albo Le niemożliwe, refoulement n'est pas possible ou czy albo nie musi się wydarzyć na przykład, bo nie ma takiej potrzeby. ne doit pas se passer parce qu'il n'y a pas de besoin que ça se passe. Ah, votre question porte sur la psychose ou sur la névrose? Czy pytanie dotyczy psychozy, czy Sur na la psychozy? Mhm. Alors, il y a des refoulements dans la psychose, W psychozie dochodzi do wyparcia, mais le fond de la psychose, ale jakby c'est un rejet. podstawą psychozy Une jest forclusion. odrzucenie, wykluczenie. C'est une forclusion qui n'est pas forcément celle du trauma. Jest to wykluczenie, które nie jest Il peut y wykluczeniem, niekoniecznie jest wykluczeniem traumy. Il peut y avoir une forclusion du nom du père. Może być Pour un wykluczenie nie ojcowskiego, nie? Imienia No. ojca Une situation psychotique, w sytuacji psychotycznej, et puis des événements a potem traumatiques, wydarzenia psychotyczne, Il y które a są aussi wyparte. des moments de refoulement dans une psychose. W psychozie również C'est pas la cause mamy initiale de la momenty psychose. wyparcia, ale nie są one przyczyną psychozy. Alors, est-ce que on peut dire Czy Que- możemy powiedzieć, że le trauma est le noyau d'une psychose? trauma jest jądrem psychozy? Vraisemblablement, oui. Prawdopodobnie tak, Mais c'est un noyau ale jest to jądro, qui intervient które dans une wkracza structure do struktury, où il y a eu a w forclusion której du nom du père. doszło do wykluczenia imienia ojca. Mhm. Mówił Pan o tej pierwotnej bezradności, która cieszy Pana każdego i mamy z nią do czynienia powiedzenia. Vous voulez pas prendre... Troszeczkę wolniej i troszeczkę głośniej, dobrze? Nie słyszymy. Chodzi o tą pierwotną bezradność, o której mówił Pan, że już jest obecna w rodzina. Ouais, donc je voudrais poser la question sur la détresse, la détresse La détresse? primaire, ou, oui. Mhm. A później ujawnia się, gdy Après, elle se widzimy révèle. wadę innego. Au moment où on voit le défaut de l'autre. W czym jest ta wada innego? Où se trouve cette, en quoi consiste ce défaut de l'autre? Oui, il faut faire attention avec ce mot de défaut. Ce n'est pas le défaut comme En français, point le défaut, négatif ou non? ça veut dire la possibilité que l'autre n'intervienne pas. Fasse défaut, en français, ça veut dire Ah. n'agisse pas. Par Oui. exemple, c'est pas que l'autre a un défaut. Ok, donc c'est un jeu de mots. C'est un mot compliqué en français. Czyli tutaj padło w oryginale słowo défaut, które ma wiele znaczeń i tutaj właśnie nie chodziło może tyle o wadę, tylko tak, bo ja to przetłumaczyłam jako wada, ale tutaj chodzi o coś innego, że inny nie reaguje. Je vais expliquer plus précisément. Cette détresse primaire, Czyli ta Pour Freud. Pierwotna bezradność dla Freuda c'est la situation była to sytuacja du nourrisson niemowlęcia, qui attend de l'autre maternel, par exemple, który fondamentalement, oczekuje son secours oczekuje od drugiego, od innego, czyli od matki. pour continuer à vivre, Oczekuje pomocy, by móc dalej żyć. et qui, à un moment, I w pewnym momencie se trouve devant le fait que ce znajduje secours ne się, lui soit pas donné par l'autre. okej. Odnajduje się w takim momencie, gdy ten ratunek nie przychodzi, gdy ta pomoc nie przychodzi ze strony innego. I tutaj to było to słowo défaut. C'est cette situation-là To ta sytuacja, que Freud retrouve au cœur des grandes détresses psychiques. tę sytuację Freud odnajduje w
przypadku tych wielkich jak to się nazywało? Grande détresse. Rozpaczy psychicznych. Prenons par exemple le soldat qui se Weźmy na retrouve przykład menacé de toutes parts et qui ne żołnierza, peut plus être który aidé par jest, aucun collègue, aucun autre soldat. któremu coś grozi Dans niebezpieczeństwo, la ale même nie ma situation. żadnego kolegi, który może mu pomóc. Jest w takiej samej sytuacji. Dans la même situation où l'autre ne répond plus. Jest w sytuacji, w której ten drugi nie odpowiada już. Il est exposé au danger total, Jest on wystawiony Sans na recours niebezpieczeństwo, sans secours. na bardzo poważne niebezpieczeństwo, ale jest bez ratunku i bez... Il y a pour Freud, il nous Dla apprend, Freuda, je crois que c'est très précieux, myślę, że jest to bardzo cenne. il nous apprend que Freud mówi nam, że les situations de sans secours sytuacje bez ratunku sont les situations les plus dangereuses są najbardziej niebezpiecznymi sytuacjami pour le psychisme humain. dla psychiki ludzkiej. C'est pourquoi je voulais que nous ayons une discussion I to sur dlatego cette chciałem question du secours dyskutować na la temat, société apporte aux victimes na temat actuellement ou pomocy, pas. którą społeczeństwo Mais przynosi c'est un autre débat. podmiotowi lub nie. Mais Ale ce jest to inna problème, dyskusja. alors, le défaut de l'autre, ça veut dire que l'autre fait défaut, n'est pas là. Czyli tutaj nie chodziło może o wadę innego, tylko o to, że innego nie ma. Que le secours vital n'arrive pas. Że ta pomoc, która jest kluczowa dla przeżycia, nie przychodzi. C'est pour ça que Freud investit ça Freud inwestuje to dans son étude de cet affect si compliqué qu'est l'angoisse. Dlatego on pochyla się nad tym pojęciem lęku. Et qu'il dit l'angoisse est la retombée de vécus I traumatiques mówi, że, très anciens dans l'histoire du że sujet. lęk jest bardzo starą pozostałością w przeżyciu podmiotu. Lorsque l'on parle d'angoisse avec les analysants, Kiedy mówimy o lęku z analizującymi et que la cause de l'angoisse i przyczyną lęku, est impossible à cerner, przyczyna lęku jest niemożliwa do namierzenia, mais que l'angoisse est là extrêmement forte, ale lęk jest bardzo silny, eh bien c'est que quelque chose de très primaire to dlatego, że coś bardzo pierwotnego rappelle cette détresse initiale, przypomina tę inicjalną rozpacz, où il n'y avait pas de secours. gdy nie było żadnego ratunku. Voilà. Merci. Czy mógłby Pan powiedzieć coś więcej o tej pozycji falicznej kobiet wykorzystanych seksualnie? Est-ce que vous pourriez dire quelque chose de plus sur la position phallique des femmes harcelées sexuellement? Oui, alors là j'ai pris ça sur un point très précis qui était la pulsion scopique. Mówiłem o tym w kontekście czegoś bardzo precyzyjnego, czym była Pulsion scopique. popęd skopiczny. La pulsion scopique est un Popęd skopiczny moment psychique privilégié jest to uprzywilejowany moment psychiczny du phallique. falicznego. Tout ce qui fascine Wszystko, co fascynuje dans ce que l'on regarde w tym, na co patrzymy, est de l'ordre du phallique. jest z porządku falicznego, Et tout particulièrement a dans la zwłaszcza vie sexuelle, w życiu seksualnym. le privilège des jouissances scopiques W życiu seksualnym przywilej rozkoszy skopicznej, celle des jouissances du voyeur czyli ou de l'exhibitionniste, jouissance podglądacza albo ekshibicjonisty, sont tout à fait des réalités phalliques. są to rzeczywistości faliczne. Ce que le voyeur essaye de voir, To, co podglądacz próbuje c'est le zobaczyć, phallus. to fallus. Lorsque le voyeur essaye de voir sous les jupes d'une femme, Gdy podglądacz próbuje zobaczyć, co jest Il pod essaye de voir ce spódnicą qui lui kobiety,
próbuje zobaczyć, czego brakuje jemu. Lorsque l'exhibitionniste se déguise de façon extravagante Kiedy ekshibicjonista przebiera się w ekstrawagancki sposób, pour être remarqué, by być zauważonym, il incarne un phallus brillant, to on excentrique, etc. wciela się w falusa, który jest Donc j'ai ekscentryczny. parlé de cela Mówiłem o tym, à propos de certaines odnosząc Réalité się do sexuelle. pewnych rzeczywistości seksualnych, où les analysantes m'avaient dit que których c'était leur kobiety choix, analizujące się mówiły, że to był ich wybór. un choix sexuel Wybór Skopik. seksualny skopiczny dans le voyeurisme ou w l'exhibitionnisme, podglądaniu albo ekshibicjonizmie, qui avait au fond une armature phallique. który miał jakby w głębi tego była zbroja faliczna. Mais plus généralement, c'est pour ça que je Ale trouve votre question très intéressante. bardziej ogólnie. To dlatego myślę, że to pytanie było bardzo ciekawe. Les défenses Mechanizmy obronne, que certaines analysantes które pewne kobiety analizujące się ont mis en place zainstalowały contre les abus sexuels przeciwko wykorzystywaniom seksualnym, ont été de constituer leur narcissisme polegały na utworzeniu De façon très narcyzmu w sposób bardzo faliczny, en utilisant en quelque sorte la situation quasi incestueuse dans laquelle elles se trouvaient. wykorzystując sytuację o charakterze kazirodczym, w której one się znajdowały. Dans certains cas, lorsqu'il y avait W niektórych par przypadkach, exemple un inceste avec un beau-père, na przykład w przypadkach kazirodztwa z teściem, certaines petites filles ont utilisé la situation, Małe dziewczynki nie mają teściów. le mari de la mère, le deuxième mari de la mère. Dans un cas par exemple d'inceste avec un deuxième mari de la mère, Tak, d'une petite fille très jeune, małej dziewczynki. elle utilisait la situation Wykorzystywały one pour être en quelque sytuację, sorte la petite reine de la maison, by zostać taką małą królową w domu. dans une position à la fois de chantage à l'égard du Były beau-père, w pozycji szantażu względem d'obtenir tout ce qu'elle ojczyma voulait en échange de son silence, i w zamian za ciszę otrzymywały wszystko, czego chciały. et de rivalité à l'égard de la mère. Rywalizowały również z matką. Une identification phallique très forte, Bardzo silna identyfikacja faliczna comme ultime défense contre jako l'abus sexuel. była ostatnim mechanizmem obronnym przeciwko agresjom seksualnym. Et du fait de cette identification phallique I z très tego, forte z tego faktu, de quelques-unes des z tej identyfikacji falicznej analizujących się, ensuite un effet de séduction sur les hommes assez fort. powstał efekt uwodzenia mężczyzn. Dont j'ai essayé de dire que ça les mettait particulièrement en danger. I dlatego spróbowałem powiedzieć, że to je szczególnie narażało. Est-ce que je réponds à votre question? Czy mademoiselle? odpowiedziałem na Pani pytanie? Czyli znaczna część kobiet wykorzystywanych seksualnie C'est-à-dire que une grande partie des femmes harcelées sexuellement charakteryzuje się uwodzeniem mężczyzn. se caractérisent du fait de séduire les hommes. Non, pas une grande partie. Moi, je ne peux vous donner Nieznaczna qu'un certain część. nombre de cas. Je Mogę n'ai pas, podać kilka przypadków. je n'ai pas fait de statistiques. Nie zrobiłem Mais, żadnych disons- badań statystycznych. Disons que certaines analysantes, Można powiedzieć, że niektóre kobiety analizujące się, non pas tellement harcelées, może nie wykorzystywane, mais ayant été abusées longuement Wykorzystywane. wykorzystywane. Il y a une subtilité peut-être difficile à traduire ici. le harcèlement, c'est d'être attaqué, embêté. Là, c'est une participation qu'elles ont connue. Est-ce qu'on peut... Wykorzystywanie. Ce n'est pas un harcèlement une fois ou plusieurs fois, c'est quasiment une relation d'abus long. Tu
tu wieloletnia sytuacja To wykorzystywania. abus to jest wieloletnia sytuacja. A harcèlement to by było jednorazowe. Taka jest wręcz rodzaj relacji, a nie tak, że coś... Dans ces expériences d'abus sexuels par un adulte, Czyli w tych doświadczeniach, tych długich à doświadczeniach laquelle wykorzystywania, ces petites filles, ces jeunes filles se sont prêtées, w których uczestniczyły te il y a effectivement un młode savoir de la dziewczyny, séduction. istnieje pewna umiejętność uwodzenia, Mais c'est un savoir tragique. ale jest to umiejętność tragiczna. Madame. Je me questionnais sur la place du masochisme dans l'économie psychique du sujet. Zastanawiałam się nad miejscem masochizmu w ekonomii psychicznej podmiotu. Quand précisément ce sujet ne peut pas avoir accès à une Znaczy, élaboration de son trauma. podmiot nie ma dostępu do utworzenia swojej traumy, do opracowania swojej traumy. do opracowania swojej traumy. Psychicznego. Et qu'il est maintenu en fait dans ce qu'on nomme la répétition. I jest to utrzymane w powtarzaniu się. Powtórzeniu. Et je faisais le lien justement avec les présentations de ce matin, par exemple dans la clinique de l'adolescence, où oui. Zestawiłam to z prezentacjami dzisiejszymi, prezentacjami, które słyszeliśmy wcześniej z kliniki nastolatek. Voilà, je me demandais si vous pouviez dire quelques mots sur la place du masochisme dans... I zastanawiałam się, czy może Pan Dans cette powiedzieć part-là du trauma. kilka słów na temat miejsca masochizmu Wynikającego z traumy. wynikającego z traumy. Voilà. On pourrait, ce serait une très très longue réponse, To byłaby bien sûr, bardzo długa odpowiedź, oczywiście, mais on pourrait repérer cela à deux ale niveaux. można by to przedstawić na dwóch poziomach. La position de souffrance Pozycja cierpienia rencontrée dans le trauma spotkanego w traumie, est devenue complète au moment du deuxième temps du które trauma, stało się kompletne w tym drugim Sous la etapie forme czasowym sous la forme de l'effroi, pod postacią trwogi, de la honte, wstydu, du dégoût, obrzydzenia, peut avoir une double issue. może mieć podwójne wyjście. D'une part, Z jednej strony il y a un élément masochiste istnieje element masochistyczny dans la répétition elle-même. w powtarzaniu, Parce que rêver de ce ponieważ qui nous est arrivé d'effroyable pendant de sen, nombreuses śnienie o tym, nuits, co stało się traumatycznego, co stało się strasznego, est typiquement du ressort du masochisme érogène freudien. jest typowe dla masochizmu freudowskiego. Donc il y a une dimension Więc mamy wymiar de se faire souffrir, cierpienia, jakby własnego cierpienia, zadawania sobie cierpienia, par exemple dans les rêves na przykład traumatique. w snach traumatycznych. Il y a dans le même ordre d'idées, toujours le même point, Cały czas w tym samym, w tej samej kwestii des restes de l'expérience traumatique dans le fantasme. istnieją resztki doświadczenia traumatycznego w fantazmacie. Il y a un certain nombre de personnes qui ont été abusées, qui utilisent dans leur fantasme secret Są osoby, które zostały wykorzystane seksualnie, l'image de l'abus ale i u nich pozostaje obraz tego wykorzystania pour se provoquer une excitation sexuelle. Fantazjach seksualnych. w fantazjach seksualnych, Żeby wywołać podniecenie żeby seksualne. wywołać podniecenie seksualne. Używa się tych resztek z tych sytuacji traumatycznych. Là, il y a une dimension masochiste, Tout soit à dans les productions imaginaires, Mamy du wymiar rêve, masochistyczny soit Slam, dans les albo productions imaginaires du w fantasme, pozycjach Są deux choses wyobrażeniowych différentes, mais du même ordre. podmiotu. Te dwie kwestie są z tego samego porządku.
Mais là où on peut parler d'un autre point de vue, Możemy teraz mówić toujours dans le même z ordre d'idée, innego punktu widzenia. d'une dimension masochiste, c'est dans le symptôme. Wymiar masochistyczny jest w symptomie. Il y a de toute façon dans tout symptôme W każdym symptomie un masochisme du jest symptôme. masochizm symptomu. Chaque fois que nous reproduisons Za les każdym mêmes razem, symptômes gdy dans notre vie, mamy symptômes ponownie corporels te same symptomy w naszym życiu cielesnym, ou symptômes dans notre czy conduite, symptomy w naszym zachowaniu, symptômes corporels de l'hystérie, symptomy cielesne histeryczki, symptômes de la conduite de l'obsessionnel, symptomy zachowania obsesyjnego. il y a un masochisme du symptôme. Wszędzie mamy masochizm symptomu. Lorsque l'hystérique ne peut plus marcher, Kiedy histeryczka nie może Parce qu'elle już se souvient chodzić, de tel ponieważ élément de przypomina séduction sobie o qui jakimś lui sont elemencie insupportables, uwodzenia, który jest nieznośny dla niej. c'est une véritable souffrance physique qu'elle se crée. Jest to prawdziwe cierpienie fizyczne, które sama sobie tworzy. Lorsque l'obsessionnel reproduit indéfiniment Kiedy podmiot obsesyjny ponownie tworzy telle conduite qui aboutit à l'échec social, jakieś zachowanie, Ou amoureux. które doprowadza do porażki społecznej, miłosnej, il crée une situation de souffrance dans sa vie. tworzy sytuację cierpienia w Donc swoim il y życiu. a en général A więc istnieje un masochisme du ogólnie symptôme. jakiś certain. masochizm symptomu, jest to pewne. Ce sont les deux aspects Są to dwa qui aspekty, m'apparaissent które dans ta question. przychodzą mi do głowy. Merci. On a le temps encore? Czy mamy jeszcze Tak. czas? 5 minutes. 5 minutes. Sarah. Dziękuję bardzo za wykład. Merci beaucoup de votre conférence. Wydaje mi się, że w bardzo ciekawy sposób zebrał Je to, co pense que możemy vous nazwać avez z jednej résumé strony d'une przebiegiem façon très psychoanalizy, intéressante. z drugiej strony doświadczeniami rzeczywistego wykorzystania seksualnego, Par exemple des expériences de l'abus sexuel, a jeszcze z innej strony de notre côté, doświadczeniami traumy des wojennej expériences du trauma d'un côté, oraz traumy, na którą wszyscy jesteśmy narażeni. et d'un trauma auquel nous sommes tous exposés. Szczególnie mi się spodobało to, że nawiązał Pan do pojęcia Hilflosigkeit. J'ai surtout aimé votre référence à ce terme allemand, je ne vais pas Ponieważ La répéter. détresse. Oui, la détresse. Ponieważ Lacan, gdy komentuje przebieg Parce que psychoanalizy, Lacan, quand il commente le cours de la le suivi de la psychanalyse, najczęściej nie wypowiada się w kwestii psychoanalizy na przykład osoby, która była wykorzystywana il ne parle seksualnie, pas de la psychanalyse d'une personne qui a été abusée sexuellement, ale tak jak wiemy, zajmuje się kwestią końca mais psychoanalizy, il s'occupe de la question de la fin de la psychanalyse. psychoanalizy psychoanalityka, La psychanalyse, le psychanalyste, la psychanalyse dans psychanalyse éventuelle. I pamiętam, że w seminarium o etyce je me psychoanalizy souviens que dans le séminaire sur l'éthique dans la psychanalyse, wspomina o tym, że psychoanaliza powinna doprowadzić do ponownego spotkania z tym wymiarem il dit que la psychanalyse devrait aboutir à la rencontre z tym wymiarem radykalnej bezradności. avec une dimension de détresse, To Hilflosigkeit. détresse primaire. Chciałam tylko powiedzieć, że jeżeli mówimy o tej wadzie innego, Je veux dire que quand nous parlons d'un défaut de l'autre, o braku w innym, d'un manque z którym się na końcu psychoanalizy spotykamy, que nous rencontrons à la fin de l'analyse, może dobrym jakimś tłumaczeniem będzie stwierdzenie, że jest on, tak jak Pan powiedział, bez odpowiedzi. Peut-être que une bonne, je peux me traduire moi-même. Non, parce que les autres ne comprendront pas. oui, peut-être une bonne explication, ce serait, jakie to było wytłumaczenie? Jeżeli chodzi o wadę innego, tak, bo to był ten kłopot z tłumaczeniem słówka défaut. Défaut. Brak odpowiedzi. Fakt, że nie udziela on odpowiedzi C'est peut-être le fait qu'il ne répond pas. i
I w traumach wojennych Dans le trauma de la guerre, pomyślałam o przypadkach, kiedy j'ai pensé au cas où traumatyczne staje się nie tyle spotkanie ze śmiercią, l'événement traumatique, ce n'est pas la rencontre de la mort, ale czasami fakt przeżycia mais le fait de survivre. przypadkiem z powodu jakiegoś Par właśnie hasard, błędu, wady, à cause du défaut, oui, pomyłki. d'un manque d'une erreur. Alors, il y a beaucoup de choses dans votre question, Sarah. Jest dużo elementów w tym Et w comme tej il kwestii, w reste tym 4 pytaniu. minutes, Zostają tylko 4 minuty, je vais seulement parler de la question de la fin de l'analyse. więc powiem tylko o kwestii końca analizy. Donc, je regrette d'avoir accepté votre proposition. Więc żałuję, że zaakceptowałem Pani propozycję, De réduire mon exposé Państwa propozycję, by uciąć po prostu parce que moją pracę, précisément, ponieważ dokładnie la question de la civilisation, c'est kwestia celle-là que je posais. cywilizacji, pytanie o cywilizację jest to pytanie, które tutaj zadałem, Alors, je m'explique. więc wyjaśnię może to. À la fin de l'analyse, Pod koniec si fin analizy, de l'analyse il y a, jeśli jest koniec analizy, quelque chose de l'autre avec un grand A coś z innego, z wielkiego innego, s'est transformé pour le sujet. przeistoczyło się, przekształciło się dla podmiotu. Et ce quelque chose qui s'est transformé est fondamental, To coś, co się przekształciło, jest bardzo ważne, puisque c'est la consistance de l'autre lui-même. ponieważ jest to spójność innego. À la fin de l'analyse, Pod koniec analizy on s'aperçoit que ce grand autre n'existe pas. zauważamy, że ten wielki inny nie istnieje. Que ce soit Dieu, que ce Czy to soit jest l'origine Bóg, czy des to choses, jest que ce początek rzeczy, une loi supérieure, jakieś prawo tout cela ne wyższe. tient pas. To wszystko jakby nie Tout ce trzyma qui się, faisait la consistance, nie ma sensu. et la Wszystko, civilisation co en est un było exemple, spójnością i cywilizacja jest tego przykładem, tout ce qui était la consistance chute. wszystko to upada. Ce n'est pas une situation facile. Nie jest to łatwa sytuacja. Ce n'est pas vraiment une Hilflosigkeit. Nie jest que to ta pierwotna Pour qu'il bezradność. y ait Hilflosigkeit, il faudrait qu'on attende Bo quelque chose de l'autre. by Si istniała ta l'autre n'existe pierwotna bezradność, musimy czekać na coś od innego. Alors si je parle de mon passage sur la civilisation que nous avons mis en réserve, Więc może odniosę się do tego fragmentu, który C'est opuściliśmy. précisément To dokładnie que l'état de la civilisation contemporaine stan cywilizacji współczesnej rend l'ensemble sprawia, des że garanties de l'autre całość caduc. gwarancji innego jest caduc dans quel sens? Upada. ont chuté. Ta całość upadła. L'histoire du XXe siècle Historia XX wieku est celle de la chute des garanties de la civilisation. jest historią upadku gwarancji cywilizacji. Cette première guerre mondiale abominable Ta straszna pierwsza wojna światowa a fait tomber les illusions sprawiła, że iluzje runęły. de l'homme occidental dans l'efficacité de sa Iluzje civilisation. człowieka z cywilizacji zachodniej. Puisque les soi-disant pays les plus civilisés Można ont créé la guerre la tak plus zwane atroce. kraje cywilizacji zachodniej stworzyły taką straszną wojnę. Mais ce n'était pas Wywołały fini. wojnę, ale to Ce nie n'était pas fini, il y a eu koniec. la Seconde Guerre mondiale, Była jeszcze druga wojna światowa, où on a atteint l'horreur à son maximum. w którym zgroza, horror był Et où là- maksymalny. Et où là, la parole de Freud, que l'histoire des hommes, c'est l'histoire des génocides, I dlatego Freud mówi, że historia ludzkości to historia ludobójstwa. qu'il a prononcé en 1915, Powiedział to w 1915 roku c'est terriblement vérifié. i niestety to się sprawdziło w okrutny sposób. Donc le grand autre civilisateur, Więc ten wielki inny cywilizator, aux lois duquel il faudrait se soumettre w parce imię qu'il est bon, którego musielibyśmy się poddać, ponieważ Acheté jest dans la dobry, upadł w kulturze. d'où toute une considérable
quantité de manifestations politiques, sociales et Stąd culturelles tak wiele manifestacji kulturowych, politycznych depuis la Seconde Guerre mondiale od I wojny światowej, qui signent la chute de la garantie du Grand Tour. która jakby podpisuje upadek Donc tego c'est wielkiego aussi innego. une question extrêmement complexe de civilisation Jest dont to nous pourrions reparler à bardzo l'occasion. bardzo złożona kwestia cywilizacji, L'inconsistance de l'autre niespójność innego, que rencontre en analysant qui a terminé son analyse którą spotyka analizujący się po skończeniu analizy. est aussi la cause d'un grand trouble Jest to również przyczyną zaburzenia, dans la vie problemu sociale w życiu społecznym. de notre période actuelle. Jeśli ce serait chodzi une longue o discussion. nasz aktualny czas, w którym żyjemy. Voilà mes amis. Ok.